Batibat. Ti napalabas ad-addan anagdanag di bitwen ken impagarupnan nga agmauyong ni Saro idi agpapaarayat gaputa adda kano sa nga pangen nga alimbubuyog ang mga apayaw ken kuana. Saan ang nagtignay ni bitwen nga agtungpal iti imbagbaga ni Saro ang mangala iti pangsuob na iti alimbubuyog gaputawan met makita na iti bagbaga ti asawa na. Nagpukaw manen ni Saro ket iti may sa asumipnget nagpadpadaan ni bitwen iti isasangpet ti asawa na. Itagagayem adtuyen tituloy ti nobela tayo na paulwan. Batibat. Lakay! Apay ang nakatakder ka matlap taditan. Adda ka mat gaya man ngam di ka man la nagtagtagari. Umay kan lakay, sumrag tayon iti balay tayo. Ha? Saro, ayan mon! Saro! Saro! Ni, apay ngay, nagbatad ang nakitak ni Saro ang nakatakder dita. Ngam, awan matan. Tumigpig sa tiyangin. Umunatan di taon nag-anak ko. Sumrag tulatan ni tatang mo. Diyos ko, yadadayong ang mga nudakas matapartaan ti kala at apan nakakita kin ni Saro. Ang mga na isagmak karkarmanan dyan nakitak. Saan kumabot ang Diyos ko? Ilisog ni Saro iti dakas. Iturong mo kumanga agawid. Adan ti pusa. Meow! Umay ka! Dito'y kayan mi ni Anib. Naibaglakit din. Tauray ka na yun akamatin ni Saro agandatin apatayan dito apusa. Kat saan lata pumanaw. Sumangpat. Uray no mapakigtutan. O sige, agkulob kalatan iti abay ni. Urayan tayo sumangpat ti asawak. Aguray ka. Pinanaganan kan. Amang ano di mo pala amo tinagan mo. Demol ti impanagan ko kan ka si kaapusa. Iso nga awagan ka iti demol manipod ita. Talaga akas lang makaawat ka mata. Oray jak maawatan. Ipapankulatan awen ti kayat asawan ti panagyaw mo. Amok amaawatam dagiti ibagbagak. Demol. Madanagan ako na yun, inabuan na. Makalawas tun adi si mangpet ni Saro. Bituan, balasang ko. Sapay ka na yun akaslada sa bali at tao iti unag ti balay mi no iti rabi. Anya? Ina, panagrik na kat adda ni Saro. Ngam, saan ko ang makita? Diyos, ama nang gaase. Ina, anya ti aramida. Sa dino ti pang sapulak ken ni Saro. Di ka madanagan. Tay di imbagam kadagiti panglakayan tayo dito'y kabalityan. Ti di payla isasangpet ni Saro. Kat nagtignay daan. Kanayon ti panagsawar da amang birbirok iti asawam. Kaasi pa ito'y anak mi. No saanin asumangpet ni Saro. Dumakkel nga awan mabangunan na nga amana. Di mo sawan ti kastabitwan. Panunutem asumangpet ni Saro. Di mo pukawan tinamnamam. Ang mga numaitulad matan kadagiti nagpukaw. Adon ti saan anak kasangpet anapan na ganop. Sa balila ang dagiti bagbagatang agsapsapol iti gamang. Adun ti saan ang nakasangpot kadagiti babbalay ta, ina. Diaklakit di amo ti aramidak na saan min amauray ang sumangpot ti asawa, ina buwana. Kasano kami pa yan iti anak ko.
Hawanan. Sigurado ang maituladan kadag iti kapurukan tayo. Asaanan asimang pa ti asawa ni Bitwan. Lakit di Sapay, kay anak pa ila jay anak daw. Naimbagkit di tanapig sa latamot ni Bitwan. May kagumaan na latamot ti agtrabaho. Nga uray iragragpin na di anak na. Iso ano anyat ko nam kabsak buwana. Kadwaan ta ni Bitwan. Kaasimal. Di mo pa ilagayam mo, Petra. Te, ijayan ti pagturturugak. Kasta aya. Wan, inayabanak ni Bitwan amang kadkadwa kadakwada nga agina. No iti rabi Duwatan kabsat buwana. Umayak mo't maturog ijay into rabi Ay na, saan ko mga agsakit tinakam mo, Petra? Ngam, kinunan ni Bitwan, asyaklatan. Nasaok ti imbagam itinaminsan, adwata amapan ijay. Kat kinunana, asaanan amasapul adwata. Anya, pasensya kan, kabsat Petra. Hanggang syakla ang tikayat ni Bitwan na kadwa ijay balayda. No iti rabi Saan mo nga iruar ti ubeng, Bitwan? Sumipngutan. Wan ina, nakaturugan. Nasaya at Nasapa ak nagluto iti pangrabyanta, ina. Iso amang rabiitan. Kunak matadinak ilaklak aman. Manganak ijay balay. Sakbay nga umayak ditoy. Iso asikalatan timangan. Kayat ko nga dakadwak amangan. Iso adwata amangan, ina. Tinasaya at kastoy ti aramidam. Anya, ina. Kanayon nga ilakaman nak. Ang sa anak mo't makapanganan, tanalpasak mo'ten anangan. Isu mangyatang ka. Anya? Mangyatang ka, balasang ko. Barang makatulong dayta, kat makaturog kamot langan itinasimbang. Ina. Ala, mapantan iti kusina. Isaganam ti mayatang, tasyak ti mangirwar. Sige, ngam. Ay na, awanan di adwasao, Bitwan. Aramidam ti imbaga. Ina, nakaturog ka ka din? Saan pa'y? Apay ka day. Kas iti sigod. Alimbasagan akmat latta. Ay kat pilitam ati maturog. Tiyak maawatan tiriknak. Agkidam kalatan. Makaturog kanto matlaang. Hindi ka natagare. Taamangan numariing ta anak mo. Sa bagay, uray ti pusa nagkulob iti kusayan ti anak ko. Kat mayat ti tulognan. Ala, pilitam ti maturog balasang ko. Makapadagas ka ti kanayon apan nakapuyat mo. Wan ina. Uray agan anuak. Saan nakasag nan tirida? Apay nga ta. Naimbag pa'y ni ina buwana. Nakaturog at akos. Aginayadak abumangan. Kita aglaangan noan niya timabalin ko at trabahon dita kusina.
Sayang ti oras no agid-id na asa anak matla ang makaturong. Taupakit di ti bagas a binayot itay malam. Jak pa'y impisok iti pagbagasan takatataog pa'y laangat. Ha? Apay ngay? Awan mo't karga to'y laban? Imposible! Aganay adwa sa lup tinagbalinan ti binayok apagay. Ngam, apay nga awan matan. Oh, awan na talaga. Lokatak ti pagbagasan. Amangan no inkargak matlaang. Ngam nalipatak laang. Awan linaon ti pagbagasan. Kaawatan ajak inkarga dito eh. Ngam, ayan nan. At nga nagtakaw. Karkar naman ang timariknak. Sakat, kaslasaan agagangay ti panagangin na itinapigsa. Ang mga nadamot ang tatakaw. Tilente. Itanaw ko man di tatawa. Ang mga noadala ang di tatinang takaw itibagas. Tumanawak. Kat silawak di tarwala. Awan makitak di tarubayan. Rumwarak man. Gapon samot tawan ti asawak. Kat gundawayan dakmatan dagiti rinukar ti panunod dang agtatakaw. Mapanak iti ayan ti lalaktawan. Naglawag iti sirok ti baleti. Adda agaari mo tong iti sirok ti baleti. Asino dagita? Inagring ka. Inagring ka. Apay, bituan. Umay kataamunta no asino dagiti agtutungtong ijay sirok ti baleti. Adda tumtum ijay alinawlaw dagiti tiyak na ilasin a lalaki. Anya? Umay ka ina. Inta kitaan. Amangan no am-amuyo dagijay. Awan mo ti ibagbagam, bituan. Makabulsat to pa itisip ngat ditoy. Ha? Imposible. Nagbatad tinakitak itay laang. Adda tumtum alinawlaw dagiti lalaki nga agsasarita. Oo. Di ka matan makatagare. Imposible Nagbatad ang nakitak ida, ina. Sos apaw. Tintular aramidem kat. Nagkunangamen arumwar karabrabi. Nela, agsublitan di ta kalapaw yaw. Umaykan dirumbang agmarangmang ta ditoy. Darasam! Ina ko yudan! Ay, darasam! Mga nanya pa iti mapasamak ka na ta ditoy. Laglagi pang ti anak mo. Kasano pa yan? No adada ka sa mapasamak ka nga inana. Uwan nagpaiso. Ala, agsublitan di tabalay, ina. Ina! Apay ngay! Awan matun ni anib nga anak ko! Bituan! Masigurado nga dapat na nakaturog itay riniing na kat imulog ta. Uwan, ina! Uray ti pusay ti kusayan na. Nakaturog pa'y mat. Apay nga awan damatan. Ina niya ti haramidan ta. Bituan! Sa pulen ta ti anak ko, ina buwana. Pangasim ta tulungan na. Alawan! Wan! Rumwarta! Agsawarta! Tamang anwad lang di ta arubayan tinangala iti anak mo!
Awanin di anak ko. Awanin ni Anib. Bituan. Ay na. Matayak lang no saan ko ang masarakan ti anak ko, ina. Ay saan? Di kagsawi ti kasta. Ti anak ko. Ti anak ko. Nakamutalan lata di bituan ang nakatugaw. Dakim baba pangal ti agdanda. Saanan nga agsasao. Kan, saanan ngagsangsangay. Kaasimat. No asino kit di matinangala iti anak na. Day tangarod kat. Masigurado kataga sa bali ang lugar tinangala. Wano ng takaw. No ato ng takaw. An-anuan na kuma. Kat saan namot nga anak. Amangan no adamot agasawa adi maadaan. Wano makabaal ang maadaan iti anak. Kat napanunot dan ti sumapol iti pagbalinan da nga anak da. Adda nga tamot kasta kabsat buwana. Anya nga iti amu tayo. Ni Saro. Nay, apay kakabsat. Ano, tiar aramidan nyo dito arabayan, me. Saro, damo ni Saro. Patol. Adan ni Saro. Saro. Nasaya at launa ta simbang putan ti asawa na. Nasaya at launay. Tadan ni Saro. Basol mo! Apay binaybayang tanak mo! Sa pulang! Saro, awan amok iti panagpukaw ti anak ta. Diyak nagayayatan. Liway kakit di ah! Aguray ka. Ayan day tay pusa adungdung mo mlaunay. Ayan day jay sa iro a pusa. Diyak mo, saan ko na nakita manipod itay bigat? Kunak tumit a sa iro day jay. Iso tinangipanaw iti anak mo. Anya, At dalakit di pagkainkanto day jay a pusa. Kat iso tinangipanaw iti anak mo. Iso ang makaamukan amang birok no kayat mo. anya, kaya't mo asawan, awan patagkan ka ni Anib. Di na ka ditulungan amang birok iti anak ta. Sika ti aking basol iti panagpukaw na. Sika nga ro ti mang birok. Di na kon iramraman dita. Anya, kasta tibagam kanyak, Saro. Awan ka din ti patagkan ka di anak mo. Masarakan paingatan ni bituan ti anak na. Anya mo't tinapasamak kinisaro. Gagayem. Di yuliwan na dinggan ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kanitimat direksyon Jun Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon Batibat.